Дьиҥнээх норуот учуутал Петр Афанасьевич Старостин Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьана, Японияны кыайыы иһин мэтээл, 1941-45 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр килбиэннээх үлэтин иһин мэтээл, РСФСР уонна Саха АССР оскуолатын үтүөлээх учуутала, норуот үөрэҕириитин туйгуна, үлэ ветерана Петр Афанасьевич Старостин 1918 сыллаахха от ыйын 12 күнүгэр Одьулуун нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 1931-38 сылларга Уорҕа начальнай Дириҥ сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэммитэ. Петр Афанасьевич 1936 сыллаахха комсомол кэккэтигэр киирбитэ, Быыбардарга нэһилиэнньэҕэ агитаторынан үлэлээбитэ, улахан дьону ааҕарга, суруйарга үөрэппитэ. 1938 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педагогическай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ, комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээбитэ, наар туйгуннук үөрэммитэ. 1942-44 сылларга Кэбээйи оскуолатын үөрэҕин чааһын сэбиэдиссэйинэн уонна ахсаан физика учууталынан үлэлээбитэ. 1944-45 сылларга Кыһыл Аармыйа кэккэтигэр японскай милитаристары үлтүрүтүүгэ Забайкальскай фронт 278 дивизия 855 Хинганскай стрелковай полкаҕа сэриилэспитэ. Петр Афанасьевич 1946 сыллаахха Дириҥ оскуолатын ахсаан уонна физика учууталынан ананан үлэлээбитэ. 1905 сыллаахха саҥа аһыллыбыт Одьулуун сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэх чааһын сэбиэдиссэйинэн, ахсаан физика учууталынан Карл Маркс колхоз территориальнай партийнай тэрилтэтин секретарынан үлэлээбитэ. Онно үлэлии сылдьан маҥнайгы физика кабинетын үлэ мастарыскыайын тэрийбитэ. Саҥа саҕаланан эрэр предметнай олимпиадаларга Кини оҕолоро куруук бастыыллара. Петр Афанасьевич үлэтин уопута республикаҕа киэҥник тарҕаммыта.